Siapa yang bertato angkat tangan. Ya, sampean dari mana? Sampean dari mana? Mahasiswa bukan? Keluar.